kato sa lago-lago, siridan kato taniyo sin Allah subhanahu wa ta'ala, na tumungog kita niyo marayaw supaya kita niyo makahampit simpar supuan na to, dahil nga mga nikmatin ni, insyaallah ta'ala, na demikian, yari sabing guru ta amin dimihil pengajian kato waktu ini, hari na ako magpalugay, tukbal po in guru kalasang, guru mulia, pwede na lugayin dahil kan Abu Habs, kay Abu Habs Mujahid, falyatafaddal siyadatuhu maskura. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa syukru lahu ala taufiqi wa amtinani. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la ta'ziman sya'ni. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Alladhi ballagha ar-risalati wa 'adda al-amanah wa nasaha al-ummah wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahul yaqin. Amma ba'd. Hadarat sin mga katawtay manghuran, amin way nagbati laul ti matagad ha waktu sin paglingkod-lingkod sin kita niyo hakarna mabaya mamuso iban humati dingha mga kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala iban na sin hadis sin panghuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itukbal ko doon kato tanyo inlapal kasanyangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahuli mga palanggungan ha agama Islam, malaggo yung pagsarang sukursin kita niyo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Akataan ta ni'mat. Amin. Piabusin Allah subhanahu wa ta'ala kato taniyo. Atawakan amin ni'mat. Piangando sin Allah subhanahu wa ta'ala kato taniyo. Subay di kalupahan sin kita niyo yung pagsyukur kaniya. Sabab din doon hapagsyukur sin kita niyo, amuin sababan kumakkal in ni'mat sarta mabarakat siya. Iban in matiyo tumaod siya. Sarta amuin sababan hikarida sin Allah subhanahu wa ta'ala kato taniyo, apabila di kalupahan sin kita niyo yung pagsyukur kaniya. Ang pabang itungon na to, in mga ni'mat sin Allah subhanahu wa ta'ala rin di kato taniyo, tanto na sadyadi na to may itong mga umat Islam. Wayroon kita niyo hikapanumbas, malingkan ha aming pagsyukur na to kaniya, iban sin usalon na to hagantaan amuin kabayaan niya. Tandaan niya bita sin Allah subhanahu wa ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Bang niyo itungon in ni'mat sin Allah subhanahu wa ta'ala, tanto di niyo maganta, di niyo maitong. Asabiat to, amuin pagdiyal na to ha oras, manuntot ilmu, dumungog ha mga kalam sin Allah ta'ala. Iban sin hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ambok kini din ha mga amuin pagsyukur sin kita niyo pa Allah ta'ala. Ambok din ha mga amuin kawayan sin Allah ta'ala. Iusal na to biyan in oras sin kita niyo. Iusal na to in ni'mat sin pangdungog, in ni'mat sin panahingog, in ni'mat sin paglingkod, in ni'mat sin paghibal, hakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala.
Sarta magsyukur desab kita niyo pa Allah Ta'ala. Amoy nyari kita niyo bago simod. Ulang labi mga pila adlaw yaon. Atahon bago. Ikadua adlaw pa kita niyo biyaon. Kaitungan sin kalendar sin miladi. Hambuk Muslim, hambuk mu'min. Subay niya amuin kitaon in ginhawabaran niya. Amoy mga kakahinang. Limabay ka niya. Serta aun waktu malupak kita niyo. Makog makuyag kita niyo nakatalos sin tahon. Way nato kya sayuhan. In kita niyo pala lumayo na kita niyo pa dunya. Lumayo kita niyo pa pamilya nato. Sumuk kita niyo pa kubor. Sumuk kita niyo biyan paamuin adlaw mahuli. So in manusia. Amuin subay siya manalitali. Subay niya tatab-tatabon, timbang-timbangon yung mga kakahinang niya. Haunahan siya di matimbang. Iba na subon yung ginhawaran niya. Umol na ubos niya na rin di. Agantaan sin pag-ibadat ni Iban sin. Amin, hikasulang niya pa Allah Ta'ala. Hasupaya maluhay ka niya in pag asubo at tawakan pagtimbang doon na adlaw gana-gana. Kasabiat to mga palanggungan hagam Islam. In topic sin kita nyo bihaon continue rasin aturan pangadatan bihaon kailangan sin kita nyo katan kabiluba ha mga bangsa kausugan supaya di maupas inhinang sin kita nyo hatiap-tiap amuin hibal sin kita nyo pamitsara sin kita nyo ikalista paamuin pahala nato hasupaya amuin mapaglagi nato adlaw gana-gana ingaton nato biyaon in aturan lang niya sin apabila umaten atawakan sumaabo inhambok usog hambok manusia pamasjid sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ada hudurul masjid aturan lang niya sin pagkatto pa masjid pagpanaw pa masjid atawakan amuin pag-aten pamasjid. Muna-muna, mataw din mga aturan sin pag-aten at tawakan pagsabo nato pamasjid. Muna-muna beta sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. In wajhu syahid atapik sin kita niyo amin ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hikamulong niya anak kafu Adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Yani Imam As-Sa'di rahimahullah usturu auratakum inda salati kullaha. Inda salati kulliha fardaha wa naflaha. Long niya tabunan niyo long nin mga aurat niyo. Tabunan niyo yung mga aurat niyo bang kamo magsambahayang. Kataan sambahayang, sibu rabian sambahayang pardo, iban sin sambahayang sunnat, iban sin mga nafila. Sabab hapagtabon niyo ha, aurat niyo, hikalingkat yaon kanyo. Hikalingkat, hikamanis kanyo. Iban hambuklong niya din sa mga makna niya, yan Imam Sa'di rahimahullah, usalan niyo long niya. In mga tamungon niyo amin malingkat yato. Apabila kamu amin sumaabu hapag sambahayangan. Apabila kamu sumambahayang usala niyo. Amin mga tamungon niyo marayaw. Bimana in Muslim, in mu'min, subay na ba isab kakilahan kaingatan, mangbukon da kita hapanawan, yaon da kita habay.
kaingatan in tamungon tayon tamungon pagsambahayang. Amoy magtamungon marayaw ito. Bukon saukat na sumambayang sadya mamut na sadya biyan haun-uno biyan mga tamungon pagsuton. Ikaw hambok tay manghod. Aun waktu biyan in mga suton sinhambok Muslim magsambahayang agun-agun biya di hikatup dahon niya magsambahayang. Sumagawa papaharapa si amat tu panakura. Paharapa si amat tu pabiyan mga tao tagaranggo. Lawagon niya biyanin mga tamungon niya amoy malingkat. Amoy mga tamungon niya tumang pagsuton. Sumagawa bang siya humarap nakura sin katan. Sisutan sadya sin tamungon amoy di agon hikatup. Atau akan tamungon di mararahi amoy pagsuton hawak tuyaon. Asabi ato mga palanggungan agama Islam. Biyaon kaingatan nato Allah subhanahu wa ta'ala in nagdakato. Apabila kita niyo tumunay sa mambahayang, tumunay sin sambahayang, umarap kita niyo pa masjid, diaak kita niyo sin Allah ta'ala sumut, dengha mga amuin tamungon nato tamungon marayaw. Iban sin tamungon malano. Papi hadal amru bisatril awrati fis salah wa isti'mali tajmili fiha wa nadapatin. Asabiat tulong niya bang tiabunan mo na in aurat mo sarta amo in pianabon mo amoy mga tamungon amoy mga malingkat iban sin mga marayaw ambukit to ding ha mga amoy zina bimaana amoy limingkat na kaw. Di mayaw na kawatur, marayaw na kawaturun. So, amo ito yung pangdakan sin Allah subhanahu wa ta'ala mga umat Islam. Demikian, hasugpat sin ayat, inda kulli masjidin. Labi luba yan tabian bang kamu umatin pa masjid. Ataw kan pagsambahayang, suutan nyo intamungon nyo marayaw. Kami, kamu aming mga tamungon, kaingatan in tamungon niyo ang pagsasambahayang niyo. Sababin hiyarap na to mga umat Islam, amo na in nakura sin katan nakura. Amo na in tunggal Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian, biita sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man tawadda'a lis-salati fa asbagha al-wudu'a thumma masha ila as-salati al-maktubati fa sallaha ma'an nasi aw ma'al jama'ati aw fil masjidi ghafarallahu lahu junubahu. So yariin mga kalabihan sin pag-aten sin hambuk Muslim habar jamaah. Dugaing na ding hapahala sin pagjamaan nito, pahala sin pagkato niya, bita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Siusulong na in mag-ayil. Sarta amuin piya sukup-sukup ni in pag-ayil niya. Piyarayaw na in pag-ayil niya. Hawla mga Arab ini, ang mga Middle East, ataw kan kaibanan hula, aun waktu bang waktu mahagpay masigpit. Amuin kompleto humumarayaw to din pag-ayil. Sa bangkugdanan sin tubig biyan, impang nanam mo sin mga pais mo biya, namanghod na. So, masigpit. So, sigpit siya dalan nila ito, kompleto nila yung pag-ayil nila, bimana piyarayaw nila yung pag-ayil nila. At tawakan bang isang tempo mapaso, lando na isang paso yung tubig. Sumagawa, sa wapamin kimatan nila yung pangdakan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, paasbaga ludu, amin pia kompleto nila, pia sukup nila yung pagkain nila. Thumma masya ila salati. Pagpuas ito siya, maubos ding hapagailan niya. Harap niya na manaw na siya mato pagsambahayangan niya. Amin sambahayang pardo. Fasallaha. Si mambahayang na siya. Maanas. Iban sin mga manusia. Ato kan sumambahayang siya lumamod ha jamaa. Ato kan nagjamaa siya mato pa masjid. Na iampun na sin Allah subhanahu wa ta'ala yung mga pardusahan niya. Allahu Akbar. Kita niyo mga palanggungan ha agama Islam, hinang masibi, hinang magaan,
sababan yampun sinallahu subhanahu wa ta'ala yung mga pardusahan nato. So, angkan na sa bangkitan yung mag-ayil, pasukupon nato, parayawon nato in pag-ayil nato, mangadji kita niyo, mga subo kita niyo, ha mga amin tagapanghati bang bediin, in upamahan in hantangan sin pag-ayil marayaw. Habiriin in pag-ayil amin piamando sin panghunat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabab in pag-ayil ini amin kunsi sin sambahayang. Amin kunsi, apabila in tao bukod marayo in pag-ayil niya, na tanto minsan pa siya sumambahayang, di ratay maunin sambayang niya, sabab way imamo yung pag-ayil niya. Sabi ato mga palangungan na agama Islam, subay kita niyo mga subo, bang di nato kaingatan. Ayaw kita niyo mag-ingat-ingat, bang di nato kaingatan. Sabab inagama nato bukon siya kiawa-kawa sa jadeng hapikilan. Inagama nato aun kita niyo biyan basihan, aun kita niyo paninguran, subay nato ito singuran, sabab amo reto intumbasan sin Allah Ta'ala, isyong magad sumingod hakakahinang sin, panghu nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So amo ito mataod mga hadith, kalabihan sin pag-ayil, iban sin pag-aten nato pa masjid mga umat Islam. So amo ito, dengan mga karayawan bangkitan ni umaten pa masjid, biya na sin nasabot, mag-ayil marayaw, sarta umaten pa masjid sumambahayang pardo, iban lumamod ha pagjamahan, atau akan jumamaah, ha jamaah doon ha masjid, na yampun na sin Allah subhanahu wa ta'ala yung pardusahan niya. Taib. So biyahon, insyaallah, tagnaan na to in adab, aturan sin hambok pahambok ng mga nakalukis, amuin kita biyabasa na to ini, amuin aturan sin paghudur, atau akan pag-aten pa masjid. Unuin mga hinangon sin hambok Muslim. Muna-muna, an-nahyu an huduril masajid liman akala thawm awil basal wa nahruhuma. So yari ingaton na to mga palangungan agama Islam. Aun waktu panganalan sin kita niyo, umaten na kita niyo pa masjid, hikakawa na to pahala. Sakali dosa palain makawa na to. Sabab ang kana pangadjian na to supaya kaingatan na to bangunin mga patot hinangon. Muna-muna, an-nahyu, pianglangan umaten pa masjid atau akan sumukap amuin lumamod mana umat to pa masjid lumamod mga jamaah dito hay siusulong niya bakas kimaon sibuyas iban sin bawang, bakas kimaon sibuyas iban sin bawang, iban sin uno pain magad ha mga duwayat to bimana aun siya bian langsa gumawa mga bakas kumaon kaniya. Yajibu ala man akala basalan aw sawman nayan aw yajtanibul masajid hatta yu'dhil musallin hatta la yu'dhi al musallin biraihatihi al khabitha. Wajib bimana magdusa intaw bang umaten. Sabyawn wajib long niya hay siw-siw long niya, bakas kimaon sibuyas, iban sin bawang. Humali na muna siya ding ha masjid. Ayaw na muna sumabo pa masjid. Supaya siya lang niya di makadisturb, supaya siya lang niya di makapuhinga, di makasasat, ha mga tao magsambahayang. Sahingga di iya tumaig, atau akan lumawag siya unoy mga hinang, ding ha mga pag-toothbrush, atau akan unoy hinangon niya, supaya maigin lang sa ding hasimod niya atau kaning habaran niya tugumwa. Sabab bangkaw bakas kimaon sibuyas, ubos siya to kimaon ka bawang atau kan uno na biyan ding mga malangsa, yaon ka rin dun ha masjid, tanto niya biyan in mga haraig mo. Di sila makapag-concentrate ha pagsambahayang nila. Kabahuan. Aun mga tao biyan, di masub, habaho sin sibuyas. Ang mga tao di makasub, bahusin bawang. Iban bahu pasin mga dugaing biyan. Sabab long niya, waman adal musallin, pakad adal malaika. Ay isyusyulong niya amoy makadihil, kangian, pa mga tao magsasambahayang,
natanto nakadil day sab siya kangian pa mga malaikat sinallahu taala. Sabab unuin hikakangi pa mga manusia, hikakangi day sabyan pa mga malaikat sinallahu taala. Biya na sin mga bahu ini, kabahuan ni mga manusia amin nagsambayang, damikian kabahuan day sabi ni mga malaikat. Wa an Jabir radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, man akala tauman aw basalan falyatazilna aw qal falyatazili masajidina wal yaqud fi baitihi. Hadis din kan Jabir kaulungan sinallahu taala sabon na rin Rasul sallallahu alaihi wasallam na misara. Isiusulong niya kumaon sin sibuyas, abawang iban sin sibuyas. Na lumayo-layo na muna siya kamo, yan si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aw, lumayo siya din ha mga masjid na mo. Iban doon na muna siya lumingkod habay niya. Sehingga di maigin bahuyat to. Tumahan na muna habay. So biyahon, wa anhu qal, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aklil basali wal karrat pagalabatna al-haja faakalna. So, yan ni Jabir daysab nang langlaw ni Rasul sallallahu alaihi wasallam kumaon sin sibuyas iban sin mga bawang ini iban sin aun dahon sin bawang yaon baka mga bahasay akan lamo din mga kusay. Ha? Kusay sa aun day sa biyaon langsa niya gumawa. Yan ni Jabir ini siyuban kami, mabaya kami long niya kumaon. Sarta nakakaon kami. Pakal, yan si Rasul sallallahu alaihi wasallam, man akala min hadhihi syajara al-muntina, hisiusulong na makakaon ng mga kahoy ini, amuin tagalang sa siya, ayaw na palayak karaban na masjidana, ayaw na muna kamulong na sumuk pa masjid na mo. Pa innal malaika, sabon na lang ng mga malaikat, tataadja mimma yataadja minhul insu. Mangkangian at tawakan mabinsana, mapuhinga in mga malaikat, uno-uno in mga makapuhinga pa mga manusia. Bimana bang kabahuan in mga manusia, kabahuan day sabi mga malaikat. Hasabiat to, piya palingkod na muna si Rasul sallallahu alaihi wasallam, doon habay, in mga tao bakas nakakaon ha pagkaon sin malangsa, sa hingga di main. Alhamdulillah mga timpo na to biyahon ini, baya taro kuman hindi mag-toothbrush. Baya taro kuman amo hindi maghugas marayaw, magsabon. Supaya kita makatiin pa masjid. Sabi mga timpo na kaon ito ay roon. Sa sila tumagatagad, in kanila magsiwak. In pagsiwak kaon waktu biyan, di na siya may. Sabi mga bawang, sibuyas, iban si mga karas ini, bukon siya ini deng hasimod sadya. Aun waktu biyan bangkaw kimaon kanya intud deng hatian mo biyan deng halawon tiyan mo in baho niya gumawa. So amo ito wa ma sarahatil hadis fi nahyi akli saum wal basar. So in hadis ini kakitaan tarendi bang mo kitaon nang lang ha pagkaunsin sibuyas iban simbawang sumagawa inyari ha mga tao nagbang sila umaten pa sa masjid magsambahayang. Umaten sila pa masjid sumambahayang, sumagawa bang yan tabian. Hago ara mayroon saan niya, makaon siya niya, bukon ni maanan niya rin din hadis ini di makaon ni mga yari. Inasal-asal si mga bunga ini halal siya. Balingkan mga ondalil niya amuin, hiaram siya tawakan on ni kapuhinga siya. Wara polisim anhu li ajli tarku syuhudil jamaah. Kitaan niyo, asal-asal ha mga kausugan da akon sila magsambahayang pa masjid. Sumagawa bang sila bakas nakakaon sibuyas, bawang, iban sin mga uno na biyan taga-angit na in sila naig kanila in pagkawajib umaten pa masjid. Diak na muna sila magsambahay ang habay. So ilaan na hunaka taifatun, malingkan lang niyaon ding ha mga jumlahan, tumpukan ding ha mga sahabat, di sila makatahan magsambahay ang habay. Sab kaingatan nila bang unin pahala sin barjamaah. Pahala sin barjama. Amin doble ho makakawan tag 5 atau ka makakawan tag 7 insang bahayang mabang ka magaten ha jama. Asabiat to din kanila imaten sila. Na nakaagad din ha mga ayat tinibeta sin Allah Ta'ala, falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Ahali kamulong ni amin mga sila,
sumulang hapangdakan sin Allah subhanahu wa ta'ala iban sin Rasul niya, amin datungan sila sin mulka. Iban datungan sila, pananaman sila sin siksa mahapdo sa adlaw mahuli. So, biyato, yung kabugat niya mga umat Islam. Bukun ta mabasta-basta. Bukun ta biya namin mapaglangog-langog. Wa ba'duhum la yuridul mukhalafa, wala yaksuduha walakin liwasdi niyatihi. In kay bangan ng dingha mga sahabat yato amin nakatin, si Ma'abu pa masjid, bukun sila mabaya sumulang. Sumagawa sa sindayo sinyat nila, amin mabaya o dumawhat sin jamaha pag jamaha masjid, namo iti mga sababan amuin, nakaaten sila matto. Hasabiat to, pag-ingat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, then doon, na may siya, in katan bakas nakakaon ha mga kahoy na sabot yato, then ha mga sibuyas, bawang, iban sin mga karas. Amunin, ulang labi ha mga taymanghod nato mga maranaw, magindano paghinangon siya palapa, amin pagtawagon karas, amin palapa siya di bukon matahay. So, di sila nadako muna umaten pa masjid. Walay sahada udran yukbal. O ba'du amati ya'alam bin nahi walakin la yulkilahu ihtimaman. Aun deng ha mga manusia, kaingatan nila, pianglangan na ini, diungog nila, sa bialiwala nila, imaten da sila pa masjid. Natumtuman nyo, nakalanggal kita nyo pa, amuin, baita sin Allah subhanahu wa ta'ala yato, hali kamo, amuin sumulang kita nyo, hapanglangan sin Allah subhanahu wa ta'ala iban sin Rasul niya. Tambi, so aun din di biya mga patumtum, inyaon pagkaon siya, sibuyas iban sin bawang. Sabab aun siya angit, liangan kita sinsara umaten sumaabu. Bihaon mga palanggungan ha agama Islam, mga katawtay manghuran ha agama Islam, katahan amuin makasasat hatao magsambahayang subay na tuhalian. So, tabiya na kumansang katabiya, agad na rin doon in mga tao magsisiga. Bangkitan nyo bakas sumiga ando kaylo ayaw kita nyo sumaabu pa masjid. Malaingkan bangkitan nyo, makapaghugas, nakapagmumog, makapaggumgum, bangaon dapat subay kita nyo mag-toothbrush. Sabab tabiya na kumansang katabiya, aon mga katawtay manghuran na to, amuin hinangon nila biyan, baon-baon pa masjid biyan. Labi luba ha mga bulan sin Ramadan, manaw-manaw pa masjid, sumiga-siga na biyan. Pagdatong masuk pa masjid, ang pabiyan hibugit. Ando kaylo, tumtumon na to imbeta sin Allah ta'ala, hali, kumali kita niyo. Haamuin, sumulang kita niyo hapangdakan sin Allah ta'ala ibang sin Rasul niya. Diya kita niyo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, dumuon na muna habay. Mangsaw pamayaw pa rin doon kay mimbaho sin angit. Supaya kau di makasasat, hataw magsambahayang iban sin tao amuin, iban sin mga malaikat sin Allah ta'ala. Damikian agad day sabi mga magmama. Amuin mga tabako, mabaho siya yaon. Di mauno bang inharait mo tao magsisiga, in tao magmamama. Sumagawa bang tao di magsisiga, tao di magmamama. In hamaharait mo, amo ito in subay mo halian, ambis kumawa kau pahala, sumagawa dosa, amuin, makawa mo mga palanggungan ha agama Islam. Sa mga tao di sila kalangan. Sablihan nila amon ito yung pagkaon nila, di na sila agon, sumanyang mang sila di makasiga, di makamama, na amo ito, tumtumon na to in pangdakan sin Allah ta'ala, ayaw kita niyo, sumok, pamasjid, sumambahayang hajama, bang kita niyo halawm pa, ahon pa biyan mga baho biyan, ding ha, gumawa din kato. So agad day sabden doon yung mga baho tamungon. Bangkay nga tamo na yung tamungon mo, bakas mo piyag hinang, piyag trabaho, hipo na sinhulas, ando kaylo. Pag dahaba ka tamungon mo, dugaig mo salo mo bang kao sumambahayang. Sabi ara kuman biyan na may mga tao biyan, aun biyan baho, gumawa din ha mga baran nila. Ando kaylo bang kao baitaan sin mga taymanghod mo biyan, aun mag-ang subaho din kay mo, pagkahagad kao. So pagkakawa mo yung mag-ibadat kao, nagwat-wat, sumagawa do sa in makawa mo. Sabdi ka dumungog, beitaan na kao sina nakasawa mo, beitaan na kao si mga bagay-bagay mo. Yan mo ka mo sa ni mabaho. Sa subayat tuhalian sinambok manusia, amin makasasat kita tay manghud ta magsambahayang. Sa makasasat day sab kita mga malaikat, iasayin sin Allah ta'ala din doon. Haamin magjaga ha mga masjid ni Ibansin, mga maglilista ha mga tao sumambahayang magad ha pangdakan niya. So amo ito mga palangungan agama Islam, kataan niya to, uno-uno na in, tagalang sa siya.
Mismo yung mga medyas, amoy medyas na to, siki. Magtakabaho na subay kita niyo mali. Hugasan na to. Ayaw kita niyo magbasta-basta pag-ibadat. Supaya manangan na kita niyo makahinang pala sakali dusain makawa. Wali azan billah mga palanggungan hagam Islam. Demikian dengan mga paida. Ida ta'ata akal al-basal was-sawm syai'an yamna'u ra'ihatu khabitha fa innahu la yumna. Mangsaw pa may sabihin nakakaon sibuyas bawang iban uno na mga pagkaon tagalangsa. Naigna, wairon siya anya ben umaten siya pa masjid. Agad ko pagjamaa, sabdi akaw sinallahu ta'ala magjamaa. Walakin la yatahaqqaqul aqlu, bukun mararahiyat tu amuin, basta-basta humusadjabian, in pag-igyat tu subay tantud, matanto mo siya, naig na imbaho kay mo. Pangasubo kaw haiwan mo, bukun na ba ako mabaho, bukun na ba ako malangsa, bukun bebaitaan ako, di pa ako magkahagat. Waan na halatu udil musallin, supaya kaw di maka, sasat ha mga tao magsambahayang. Wa amma ma yaf'aluhu ba'dun nas al-yawm, minat takhadi ma'aju'un il-asnan, kamuzilu li ra'yatil basal was-sawm. Mga biyaon lang niya, nasabot ini, mga manos siya lang niya, nagusal na si mga toothbrush, toothfish, maig na biyan imbaho lang sa sinsimod nila, na inyat tulong nila, mararahi na bang nangig. Sumagaw along ni on waktu bang awing magbuwain ang sudeng halawang sintianta, subay tarebet tu jagahan. Hindi bang unuha sinog, sumagawa bang hayakan, ngegga. Amin bang gumawa biyanin hangin bang kau kansuban biyan, biyan mga uminom kau singkok biyan, gumawa siya. Na inbaho yaon, amin mga bakas kumaon durian, durian. Magbaho yaon. Susubay ko ito mali, ay nakamagad mo na pagjama. So pamakya na naman mo, amin magguabihat to kay mo. Sehingga dia tumaig, ayaw na ka muna umaten ha pagjama, sabab bukun pahalain makawa mo sumagawa dusa. Bukun hat-hat dusa pa manusia sambil mga malaikat sinallahu ta'ala amuin kiyangian mo sila. So amay ito mga palanggungan hagam Islam, panagnaan, ding ha mga aturan, sin pag-aten pa masjid, so inshallah mataod pa rin din ding ha mga amuin aturan, sin pag-aten nato pa masjid, ding ha mga hikadua, amunain istihbabu at tabkir ilal masajid. Mga kausugan, kabayaan lang na sinsyara, amuin subay kita niyo amuin timprano pa masjid. Bangway ronda odjol na to, subay kita niyo magtimprano pa masjid. Raggaban Nabi sallallahu alaihi wasallam fit tabkir ilal masajid. Wal musaraati ilaiha, encourage kita niyo, piakukuya kita niyo sallallahu alaihi wasallam, amuin dia kita niyo magpatimprano manaw harap pa masjid. Nariwayat din ka Nabi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala law ya'lamun nas ma fin nida'i was-saffil awwal thumma lam yajidu illa yastahamu alaihi lastahamu walau ya'lamuna ma fit tahjir lastabaqu ilaihi walau ya'lamuna ma fil atamati was-subhi la tauhuma walau habwa. So amo ini din mga nasabot sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, law ta'lamuna aw ya'lamuna ma fi as-saffil muqaddam lakanat qur'atan. Fa fi hadzal hadis, ha mga hadis ini pag-encourage sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kato taniyo. Amoy pagpakugkuyag kato taniyo mga kausugan, amoy magpatimprano kita niyo pa masjid. Sabi ta niya bang sadya lang niya kaingatan sin mga manusia, bunguno in kalabihan sin pagbang, iban sin kalabihan sin amuin safful awwal amuin panagnaan safiyat to, na tanto niya biyan werong ka baka nila malengkan aming masigpitin paglabayan nila matu, hinangon nila reto supaya maapas nila. So aming bang dahab kaingatan nila yung pagpatimprano ha masjid, na tanto magunahan sila bang isyong matimprano din kanila. Walau ya'lamuna ma fil atama was subhi la tauhuma walau habwa. Iban bang kaingatan nila lang niya bang unin kahalabihan sin pahala sin sambahayang isya hajama ha masjid, iban sin sambahayang subo, katuhan nila atihan nila minsan pa inkaw na nila amuin, nagkakabaw-kabaw ataw kan nagkakapangin panaw nila harap matu. So may ito mga palanggungan hagam Islam, ding ha mga kalabihan, fa innahu yadullu ala annal mubakkir ilal masjidi kad haja ajaran azima. Intaw lang niya magpatimprano masjid, mataod madauhat niya biyan pahala. Iban dakula mga pahala makawaan niya. Tumaktara'ahum ala saffil awal, damikyan amuin, makakawa papahala amin makalamot siya
ha mga panagnaan sin sapyat to. So ini kay nga tantana. Bukod isa magpatimprano kita ha masjid, sayat to na kita hawa sing masjid nagmi-meeting ataw kanyan kita kid sin masjid. Labi luwa mga adlaw Jumaat. Magpatimprano kita ha masjid, matto kita lumingkod biyan ha sapul awal. Sabdugaing pa impahalaw makawa mo rito ito mga umat Islam. So ako lang maglabi biya mga imabot na in wakto nato mura-murahan aun kita niyo maput pangadjian ding mga nasabot nato eto sarta matawd pa rin din nga mga amuin aturan sin pagpanaw pa masjid iban paghudor din dun ha masjid insyaallah sabuton nato insyaallah hasusungon biidnillah damikyan bangsa pamaon din dito nabitsara nato kimugdan pagsyukuran pa Allah taala mga unan dito pagkamalian amin kamali din nga mga pagbitsara iwan sin mga pagmaana mura-murahan pangayuan kaampunan pa Allah taala iban pangayuan kamapan doon kanyo sarta mura-murahan halom kita niyo sin kasanyangan bang beriin pia pagbarkat sin Allah subhanahu wa taala in panagnaan taon na to ini bang mayan amuin papagbarakaton sambay katapusan iban bang mayan kita niyo amuin ampunon sin Allah taala ha mga pagkamali na to din nga mga limabay ha pangumuran na to iban pabuntulon na kita niyo biyan ha mga nakapin din ha mga umur na to iban bang mayan kita niyo paglasahon na karna sin Allah subhanahu wa taala ibang mangberin kita niyo pe paghambok-humbok ni amin nanay ug hambok pahambok bang mayan kita niyo papaghambokon ni halam sin surga niya biya paghambok na mo paghambok na to pagtingog na to din di hawak to ini wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين